Anga da·alo na·simangna Little Little Sweet Sweet-ni kan·dikgipa golpoko aganna sienga. Na·simang sakantian name dake knatimbo. Salsao Little Little Sweet Sweet adasa roramangengachim. Unon do·o bima mangsani cha·aniko balbaenganiko nikataha. Ma·gipa Little Little Sweet Sweet mangko sal napaon nokoni ong·katna on·jachim, indiba manigija sriksrik ripengskarang baksa ua do·o bi·sa aro ma·ko rim·gope ra·bana re·angaha. Do·o bi·sa ra·banase? Ua bolko losade. Hai anga gadogen, neming na·simangnaba name dike rim·e ra·bagenba. Sweet Sweet bolkol ning·achi jakko sikaton, bisikgrak chipu uni jakko suataha. Maina chipu do·o bi·sarangko mnoke ua bolkolo kon·e dongsoengachim. Aia, angni jakkode maiba chikataha. Aia, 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 maiba chikaha. Aia, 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 aia. Uni ripengrangsa Sweet Sweet-ko ba·tome nokona rimbaaha. Angko kema ka·bo mami, anga nang·ni kattako manijae jakko chipu suako man·aha. Mikkangchi anga nang·ni kattako manigenok. Anga na·simangko sal napahaode noko tom·tom dongbo ine pangnan aganrongachimba. Maina indike dakababa? Ephesisrangna odhai 6 1-oni 2. Dedrang, na·simangni ma·a pako Gitelo manibo, maina uan torom. Nang·ni ma·ko aro pako mande ra·bo, iade ku·rachakan baksa skanggipa ge·etani. Angni ka·sara bi·saskarang, an·ching ma·a pani agangipa kattarangko manina nangchongmota, maina ian torom. Hai an·ching sakantian katta ra·gipa bi·sarang ong·na. Nisoenggipa sakantikon mitela.